Najveći izazov je bio prvo u samom udruženju definisati način proizvodnje, koje ćemo dodatke koristiti u samoj proizvodnji. I eto, to su neki onako prvi izazovi što se tiče same asocijacije. Naravno, kad smo to definisali i kad je taj elaborat bio završen, 2012. godine smo dobili taj sertifikat. Naravno, sam taj projekat je trajao 3 ili 4 godine. Imali smo pomoć Privredne komore Leskovca tada, Ministarstva poljoprivrede, i to je bilo u saradnji sa Privrednom komorom iz grada Sijene iz Italije. Sad je samo bilo bitno održati taj kontinuitet i taj kvalitet koji samo ime Leskovački ajvar nosi. To je bio posle tek sledeći izazov. Geografsko poreklo štiti interes same teritorije na kojoj se taj proizvod proizvodi. Zbog čega? Zato što je vrlo bitno održati kvalitet i sam renome tog proizvoda. Dakle, ako se pojavi proizvođač koji proizvodi takav proizvod, nije član udruženja, nema sertifikaciju i desi se neki akcident ili incident sa tim proizvodom, kako god da se, u bezbednosti hrane, bilo kako, nema te vode i te Save ili Dunava ili Morave koja može da nas opere. Znate, loš glas se vrlo daleko čuje, dobar manje, nažalost. U tom smislu je bitno očuvati renome tog proizvoda. Postoje zakonska regulativa koja štiti nas, da kažemo, ovlašćene korisnike tog imena Leskovački ajvar, koja bi trebala da suzbije moje kolege koji, ajde da kažem, zloupotrebljavaju to ime. Ali još uvek im gledamo kroz prste, i mi kao članovi udruženja i sama država, što mislim da neće moći još dugo. Proces sertifikacije traje bukvalno cele godine. Znači, kupio sam seme u poljoprivrednu apoteku, dobijam račun, kupio sam zaštitna sredstva, imam knjigu polja. Danas sam tretirao papriku, ja u knjigu polja upišem, danas sam 20. ne znam kog jula tretirao tim i time i to stoji. Ministarstvo poljoprivrede ima 2 ili 3 sertifikacione kuće koje su zadužene za proces sertifikacije proizvoda sa geografskim poreklom u Srbiji. A onda oni iz našeg elaborata, koji je uslovno rečeno sveto pismo za proizvode sa geografskim poreklom, izvlače kritične tačke koje oni procene da mogu biti kritične u tom procesu. I onda te kritične tačke kontrolišu. Da li se peče na drva, da li se koristi određeni procenat ulja, koje se sirće koristi. Pre 2 godine smo radili analizu na teške metale i na pesticide. I prošli smo, naravno. Dakle, hoću da kažem, proces je možda izgleda komplikovan, ali kad se uđe jednom u sam proces nije komplikovano, ali je vrlo bitno održati kvalitet i naravno odnos prema potrošačima mora biti partnerski, da kažem, znači da i sam potrošač mora da zna šta je kupio. Futoški kupus, sremski kulen, fruškogorski lipov med, ariljska malina, pirotski kačkavalj, vrbički beli luk, leskovački ajvar, begečka šargarepa, možda, eto kažem, pomoljski med, možda ću nekog da zaboravim nenamerno, ali ima na sajtu ministarstva tačan broj. Proizvodi sa geografskim poreklom su zaštićeni kao intelektualna svojina. I Zavod za intelektualnu svojinu vodi tu evidenciju, ali pošto su prehrambeni proizvodi, onda to ide pod ingerencije Ministarstva poljoprivrede. Dakle,
Postoji spisak, ima preko 40 proizvoda koji su zaštićeni, ali ne postoje ovih 9 ili 10 koje sam nabrojao su potvrđeni. Postoje proizvođači. Razumete? Dakle, u tome je poenta. E sad, u pripremi je izmena zakonodavstva vezano za geografsko poreklo i daće se neki rok od, čini mi se, 3 godine da se u tom roku pokrene proizvodnja ovih proizvoda koji su zaštićeni kod Zavoda za intelektualne svojine. U slučaju da se ne pojavi, onda će biti brisani. Najbolje je kad je čovjek sam svoj gazda. Razumete me? Mislim, da ne ispadne da se hvalim, ali stvarno je tako. Niko ti ne stoji nad glavom. Dakle, rokove samo određuješ. Ako kažeš kupcu da sutra treba da isporučiš robu, naravno do sutra, ali to treba da isplaniraš. I još jednu stvar da kažem za naših poljoprivrednika. Mi smo, da ne kažete da ih samo kudim, mi smo, da kažem, 10 u jedno. Mi smo i hemičari, mi smo i proizvođači, i pakeri, i web dizajneri, mi smo i prodavci, razumete? Ali malo nam samo treba sa strane neke pomoći i onda će uspeh je garantovan, verujte mi.